itu yang sebelum kita contact dia lah, itu yang prospect lah yang kita panggil dia lead. So after kita WhatsApp dia, itu ialah customer. So dekat customer sini kita akan categorize customer as a type A, type A customer, type B customer dengan type C customer. Mean grade A, grade B, grade C. So normally grade A ialah customer yang memang you selling satu kali dia sudah datang appointment dengan you, memang terus customer yang booking punya, mean consider yang memang customer yang paling kita suka lah, more quality punya customer. Mean you terus share satu project, dia terus datang appointment on the same week and then terus booking dengan you, itu yang kita panggil grade A customer. So grade B customer ialah dia ngan dengan location. Mean sekarang kita share salah macam memang dia kerja dekat area Putra Cyber ataupun dia kerja dekat area Sepan. So memang customer yang ngan dengan location kita and then dia tengah survey beberapa projek berdekatan dengan area Sepan sana. So one of kita punya projek Salah Cemara is one of their list lah, dekat mereka punya list nak survey rumah. So ini yang grade B customer. So actually kalau yang kita dapat sebelum lead kan, normally 7 to 8 lead ialah grade B punya customer. So selalunya majority customer ialah grade B lah. So grade B punya kita kena put effort, pergi follow up, pergi persuade, pergi bantu educate mereka lah, bantu mereka dapat rumah punya customer lah. So grade C je lah customer yang memang sometimes mereka tertekan register kita punya app, ataupun dia kerja Wangsa Maju tapi dia kerja setapak area sana tapi dia nak cari dekat area tapi dia register dekat kita punya app yang rumah dekat Sepan. Mean customer yang memang tak quality punya lah, kita panggil dia. Mean sangat jauh dia. Selalunya kita tanya dia kan dia kerja mana, dia kata dia kerja dekat Kompak tapi dia register dekat rumah Sepan. So memang ini distance 1.5 jam. So tak mungkin dia akan pergi sini kalau dia nak tutup sendiri. So ini yang grade C customer punya contoh lah. So bila kita buat follow up kan, bila you dapat lead, so normally saya akan jot tahu saya punya lead kan dekat PC atau dekat satu buku atau satu kertas lah. So in order kita nak repeat untuk follow up customer, nanti you boleh refer you punya record dekat you punya Excel file atau apalah. So itu memang sangat penting, jangan save dekat phone je and then you tak ada record dekat any tempat. So you akan miss out follow up dengan customer, atau sometimes you akan terlupa nak follow up customer itu. So memang kena jot tahu bagus-bagus you punya list, memang kena jot tahu and then you kena tengok balik lah bila you everyday punya kerja kan, you kena tengok balik itu benda lah, itu lead kita. So client ni lah customer sudah beli dengan kita lah. So normally client ini kan dia akan bring us more sales actually. Dekat klien sini kan, you boleh bila dia sudah beli dengan you kena berkawan dengan klien itu. So dia boleh di-comment dia punya kawan, dia boleh bantu you share dekat dia punya WhatsApp status. Macam saya ada satu customer kan, dia sudah beli dengan saya, dia selalu bantu saya share saya punya projek dekat dia punya Facebook, dekat dia punya WhatsApp. And then dia selalu share contact klik dia bagi saya pergi follow up macam tu. So ini klien kita memang kita kena selalu keep the relationship dengan mereka lah, sebab mereka akan bawa customer untuk kita. Ini memang sangat penting bila referral from client, sebab bila customer dapat from referral from kawan dia kan, kawan dia sudah beli dengan kita and then dia bawa another kawan dia, memang kita nak closing dia punya chance sangat tinggi, sebab dia sudah confident dengan belief dengan kita dah, sebab you pernah jual rumah dekat kawan dia. Okay. Ini satu kita panggil dia main step by step lah. First memang kita kena buat marketing, ini yang sentiasa kita kata lah. And then memang ini benda yang sangat penting. First memang kita kena marketing, bila marketing baru dapat lead. So second after dapat lead, kita nak buat follow up lah dekat nombor 4 sini. So bila kita buat follow up WhatsApp kan, kita punya main purpose, kita punya tujuan memang nak dapat appointment. So bila you ada lead banyak ni, you akan dapat appointment. So let's say you ada 50 lead, mungkin you dapat appointment 20 appointment ataupun 15 appointment macam tu. So bila you ada appointment, baru you dapat closing, dapat booking. So bila you dapat booking, baru you ada chance customer convert, mean dia loan approve semua itulah. So itu memang you akan nampak bahawa memang kita kena lead banyak, so dapat appointment banyak ni, so dapat booking macam ni, and then last kita convert. So memang that's why kita selalu kata quantity itu dia sangat penting lah.
So bila kita ada follow up kan, kita memang kena fikirkan kita punya tujuan nak bawa appointment ataupun nak sekarang ialah online kan, nak nama appointment dengan customer dekat Zoom. So ini memang tujuan kita bila kita dekat WhatsApp follow up atau call customer follow up. So kita kena tahu satu tujuan baru you boleh pergi achieve dia. So bila follow up kita punya tujuan nak buat appointment. Bila customer datang jumpa appointment, kita punya tujuan nak closing dia. So bila customer sudah booking, kita punya tujuan nak bantu dia dapat loan approve dengan saya SMP. Ini yang sentiasa kita kena ingat lah. Okay. Kalau soalan saya tak clear, you boleh di mic saya sebab saya pun tak tahu ada dapat dengar dah. Okay. Okay. Baik kakak. So how kita nak start untuk follow up? So bila kita nak start follow up, first you memang kena sangat familiar dengan projek itulah. You kena study marketing material. I mean you kena tahu itu projek punya detail semua itulah. Ini memang sangat penting. And then kita kena focus on the quality, not quantity. So ini ayat mention sebab kita akan dapat, let's say you ada pulling satu round, so normally akan dapat 50 lead kan. So mungkin for the part time, mungkin satu hari, satu malam, 2 jam, you dapat follow up 15 lead atau 20 lead saja. So you kena select from 50 lead itu, you kena more focus on the grade A and grade B customer loh. Sebab bila lead kita banyak kan, kita tak dapat masa nak pergi follow up semua 50. Macam sekarang saya ada lebih kurang 800 to 1000 lead. So tak mungkin saya dapat ini dapat follow up ini semua within 1 hari, 2 hari tak dapat punya. So saya kena select from mainly focus on the quality punya customer. That's why bila kita dapat lead kan, kita memang kena categorize. You boleh highlight warna lah, warna yellow, warna orange, categorize the customer into the grade lah. Itu yang kita kena jaga follow up smart lah. So ini yang saya cakap, memang kita punya aim at the end kita nak buat appointment dengan customer bila kita buat follow up. Okay. Sekejap, saya copy satu. Okay, kalau you perasan saya punya WhatsApp kan, saya selalu akan buka grup untuk saya sendiri punya. So saya akan record itu semua data-data dekat grup. Macam ini semua memang saya seorang dalam WhatsApp ini saja. I mean, let's say kalau you focus on Salah Cemara, so you boleh buka satu grup, you boleh mention you punya nama Salah Cemara, so you boleh sharekan all the info yang you nak guna untuk share to customer bila you follow up dekat WhatsApp kan. You boleh letak dalam grup itu. For example, saya show you saya punya. Okay, Alvina. Sorry, saya punya live tak boleh. Jangan lambat. So you boleh sharekan all the gambar-gambar, all the text you nak WhatsApp customer tentang projek itu dalam satu grup lah. So senang you nak pergi share the info to the customer. So tadi saya ada share itu dekat chat kan, itu some tip lah untuk bila you follow up customer. So bila kita WhatsApp follow up customer kan, so try kita message dengan ayat, jangan too formal lah. Itu based on my experience. Ini saya sudah banyak follow up dengan customer. You jangan too formal, jangan as a salesman macam salesman cakap dengan customer. Kita kena like WhatsApp like you cakap dengan kawan lah. So ini sangat penting. So kalau you too formal kan, based on kita punya study kan, memang susah customer akan reply lah. Ini saya punya study, saya tak tahu setiap orang tak sama lah. Sebab dekat follow up kan, actually dia tak ada betul, tak ada salah punya. Dia tak ada satu benda yang memang yang kontrol kita dekat follow up. Dia banyak cara, semua orang ada pattern kita sendirilah. Tapi kalau based on saya memang cakap dengan customer macam cakap dengan kawan lah, more casual sikit punya. Okay. Ini yang pasal MLP work. So selalu kita follow up dengan customer kan, kita more to kita more like bila let's say for example customer kata dia nak cari rumah pertama, so ayat seterusnya saya akan reply kan, saya akan cakap
semoga Encik boleh dapat rumah pertama you very soon macam tu. So like bagi dia confident ataupun santai dia cakap dia sudah ada first rumah dekat beli kondo dekat Bangi. Sekarang dia nak cari lender dekat Sepan. So you boleh cakap Encik you sangat hebat lah, you dapat sekarang nak tambah second asset. You nak upgrade you from condo to lender. So something like di sana. Sebab setiap orang suka orang puji kan. So something like ayat yang puji punya, yang bagus punya, yang positif punya. So ini akan bagi customer more ingat you dekat WhatsApp. Sebab kita kena tahu kan, customer dia bila nak cari rumah kan, dia tak akan register dengan satu app saja. Dia mungkin akan register more to 10 advertisement. So bila dia register 10 advertisement kan, mean dia tengah WhatsApp dengan 10 agents. So bagaimana you nak bagi customer ingat you dekat WhatsApp, you kena special sikit lah compare dengan agent-agent lain. Kalau semua agent pun macam share info saja, tak ada borak dengan dia, tak ada special benda, dia akan lupa you, dia tak akan save nombor you. So ini yang challenges kita dekat property agent lah sekarang, sebab banyak agent dekat market ini. So bagaimana kita nak bagi customer ingat you, berkawan dengan customer itu, ini benda dekat follow up ini sangat penting lah. So actually bila you WhatsApp kan, customer tak reply, you boleh call dia terus, so bila call customer pun senang ingat you. So bila call customer, you kena cakap something yang boleh bagi orang ingat you lah. Atau sebelum you close the phone, you boleh cakap you boleh save kontak saya, nama saya Vincent. So kalau customer ada save nombor you kan, ini perkara yang sangat penting. Bila dia survey banyak, dia nak come back to you, dia suka project you, after dia survey banyak, dia at the end nak come back to you, dia dapat nak cari you. Itu yang penting, kita nak bagi customer save nombor kita kat phone dia. Kalau dia tak ada save kan, dia mesti lupa you punya. Even dia ingat project itu, tapi at the end dia tak dapat nak jumpa, nak cari contact you dekat WhatsApp dia, sebab dia mesti cakap dengan banyak agent lah. So kena ingat lah, kita kena bagi customer ingat kita dekat WhatsApp. So ini yang one of the ayat yang baik guna lah, mean more to busy customer lah. Ini kena from, you kena teka from apa yang dia reply you, and then you kena from ayat dia reply balik dia lah. Okay. Ini more to and then bila kita share info to customer kan, kita kena kita cakap rumah 2 tingkat dekat Salah Cemara. So kita kena attach dengan gambar dia. So selalunya image dekat WhatsApp kan, image kalau you share foto-foto, dia more attract to customer compare dengan you share ayat saja, you share text saja. So normally share text panjang-panjang, orang malas nak pergi tengok. So you kena attach sekali dengan foto-foto, ini sangat penting. So ini semua actually ini semua benda memang nak bagi customer ingat dekat otak dia pernah tengok projek itu. Memang nak bagi dia ingat sajalah ini benda. Ini example tadi tu Ramli buat punya. So memang every ayat dia share kan, dia akan come with like gambar-gambar semua benda itu. So kalau location you boleh attach dengan map. So ini memang dekat follow up kita kena more kreatif lah. You kena, kalau dia cakap dia kerja dekat Putrajaya, dia register nak cari itu rumah Salah Cemara kan. So you boleh Google Map Salah Cemara pergi Putrajaya berapa jauh. So you boleh roughly tekan map kan, you boleh screenshot and then you boleh explain sikit dekat itu map. So customer more senang nak imagine, better than kita just cakap dia 15 minit from Putrajaya. Dia tak dapat imagine apa. So kita kena show dia map sang gambar-gambar macam itu. So okay tak sampai sini? Ada yang tak clear tak? Atau saya terlalu cepat? Kalau okay, mungkin boleh reply satu, mungkin saya tahu semua okay sikit. Kalau saya takut nanti saya terlalu cepat atau apa. Kalau ada yang nak bertanya, boleh tulis dekat chat ataupun buka mic terus kan, Vincent? Boleh. So far okay? Alright. Okay, jadi saya sambung lah. Okay. Okay, so bila kita dekat WhatsApp follow up customer kan, actually dia ada dia punya mean like kita tulis dulu, kita tulis essay kan, dia ada paragraph 1, paragraph 2 kan, dia ada dia punya
part lah. So for the first part kita mention dia as an introduction part. You boleh cakap selamat petang Encik Nijam, nama saya Vincent, saya senior property consultant atau senior marketing, property marketing macam tu. So and then Sani Adis, first you boleh introduce yourself and then you boleh cakap saya nampak Encik ada register nak cari rumah 2 tingkat dekat area Sepan macam tu. And then you boleh buat sikit introduction pasal projek itu. You jangan share dia terus 100%. You boleh share sikit-sikit macam rumah 2 tingkat dekat area Sepan, and then you boleh share sikit gambar lah, salah macam mana punya gambar, dan you boleh share sikit gambar, and then you boleh tanya dia lah, Encik you kerja dekat area Sepan ke, macam tu. So selalunya kan, bila kita siap dengan you sudah siap dengan apa yang you nak cakap dengan customer, last you nak stop kan, you memang kena stop with the question. You kena stop dengan question. So baru customer tahu bagaimana nak reply you. Kalau saya stop, Encik you ada register rumah dekat Sepang kan? And then you kena tanya dia lah, dia kerja dekat area Sepang macam tu. You kena end dengan satu question. Nanti saya show some example after that. So first ialah introduction dengan basic, memang sikit-sikit info macam projek itu. So second baru go to the structure. So dekat mapping structure sini kan you boleh categorize, you boleh bincang dengan customer pasal location dulu. First you cakap pasal location. After this memang sudah familiar, sudah tahu location itu, baru you go for itu project punya size, dia punya harga, dia punya package, semua itulah. So kita jangan bila customer dia tak tahu lagi location itu, you terus jump pergi structure. So no point lah. Kita kena step by step. So normally first saya akan discuss dengan dia pasal location. So after that baru saya go for dia punya project detail lah, macam structure, harga, package dia semua itu. So last baru kita nak closing. So dekat WhatsApp kita nak closing ni lah, kita nak make dia pergi appointment. So itu yang kita selalu nak tahu lah, make dia pergi appointment. So ini roughly the structure selalu kita guna dekat WhatsApp. So bila kita share yang part 2 kan, yang mapping structure ini content kan, memang kena sangat systematic. You jangan cakap sikit location and then you jump pergi, oh dia harga 400k, and then jump balik location, and then jump balik dia punya itu dia punya size berapa macam tu. So customer akan confused bila dia nak tengok balik details project ini. So memang kita kena tight lah dengan bila you type itu detail project. Okay. So ini the sample introduction. So you boleh salam and then you selamat petang macam tu lah. So nama saya Vincent. So selalu even you bukan senior, actually you boleh mention you as a senior consultant. So customer nampak dia akan more confident lah beli rumah dengan you. So ini memang satu ayat yang more bagi confident to customer saja. Confident pada project apa. And then survey lender tu, ini lah tadi saya cakap, macam you boleh bagi dia simple satu introduction lah, bukaan macam tu. So dia memang last dia as with the question mark. Tengok. So kalau dia survey dia akan cakap, oh ya saya memang tengah cari rumah dekat sini macam tu. Boleh kan? So memang every ayat, bila you nak stop sini kan, you kena with the question mark lah. So you tunggu customer reply. So bila customer reply, baru you share the details. So masa you share the detail kan, you share location. You kena keep tanya, Encik you tahu tak? Bagaimana you kena tanya dia lah sampai you tahu dia tahu location ini. Macam tu. Bila you share location ini memang kena sampai you tahu customer memang tahu location ini. Baru you go for next step macam tu. So itu kena depend on what customer reply you lah. And then baru you fikir ayat tanya dia balik lah macam tu. Selalunya more question saya akan tanya, oh dia sekarang tutup dekat mana, dia kerja dekat mana, dia pernah sampai tak, macam Salah Cemara dia punya landmark ialah dekat dengan Shell Station Salah Tinggi kan, you pernah sampai tak Shell Station Salah Tinggi sini macam tu, ataupun you pernah sampai Khidmor Kota Warisan tak macam tu. So ini yang question dia kita boleh tanyakan customer. Ini macam buat interview dengan you nak cari, you as a boss, you nak cari orang kerja kan, you buat interview. So you nak tahu more detail dengan customer itu. So that's why kita kena banyak tanya customer lah. Dekat follow up bila. Okay.
Ini yang contoh of the follow up customer. Ini introduction lah. Ini some example, ini yang tu. Ini yang introduction lah, macam dia macam simple je. Dia tak ada bagi dia more info lagi je. Dia just bagi dia simple benda tengok macam tu. Okay. So next yang tadi saya mention structure dia. So structure dia as kita categorize dia as a location, price dengan package. So 3 benda je. Location, price dengan package. Okay. Ini yang type Rami dia selalu guna. Dia akan tanya customer, boleh tak saya sharekan detail? Dia akan buat lah satu format yang sangat tidy lah. Dia akan tanya, dia akan list out. Dia akan sharekan ini 3 benda tu customer. 1, 2, 3. Dia memang list out ini 3 benda keluar macam tu. So bila customer nak refer balik WhatsApp dia more senang nak, more kemas sikit dia nak tengok balik detail semua itu macam tu. So bila location, bila kita discuss location kan, so kita jangan cakap oh ini rumah dekat Pekan Tenggiu full stop dah. So dekat location kita kena share lagi more benda lah bagi dia tengok like berapa km tu Putrajaya, berapa km tu KLIA. Ini benda memang detail sharing lah dekat location. So selalu location kan, sebab nampak banyak kalau yang sebab saya santai saya akan pergi register projek-projek orang lain kan, bagi saya nak tengok bagaimana agent follow up. So ada kebanyakan agent kan dia follow up kan, saya tanya dia ini projek kat mana, dia kata ini projek dekat Puchong. Macam tu je, dia memang full stop dah. Dia tak ada elaborate more to me. So Puchong sangat besar kan, saya mana tahu dia dekat area mana. So bila kita share location to customer kan, kita kena more elaborate sikit lah. So you boleh tanya dia ini berapa km tu mana, berapa km, and then you boleh cuba, kalau you tahu lah dia memang kerja dekat Putrajaya kan, you boleh cari dekat Google Map, you boleh show dia map berapa guna jalan mana pergi Putrajaya, more detail punya lah. And then surrounding ada apa benda, ada sekolah, ada shopping, itu semua memang dekat location punya part lah. Faham tak? Pasal location sini. Kalau yang faham you boleh type 1 lah. So saya tahu you faham pasal ini benda. Semua tak faham ke? Kalau faham you type 1 kalau so saya tahu you, saya cakap tak cepat sangat. Okay, ini pasal location lah. So memang kita kena elaborate more on location bila kita share dekat WhatsApp lah. Okay, thank you. So Vincent ada nak tanya lah. Ni jam, okay. Macam Vincent bagi tahu sikit-sikit lah, maksudnya step by step kan. Tapi contoh kalau macam kita tanya tu, lepas tu dia dah tak jawab. So macam mana? So kalau dia tak jawab kan, mungkin you boleh share sikit lagi untuk dia. And then you cuba lagi tanya macam tu. Oh, okay. And then santai kan, sebab ini je lah kita punya satu as a, macam kita punya frame lah, kita nak stage 1, stage 2, stage 3 kan. Tapi sometimes customer dia akan jump step. Bila kita cakap location kan, dia akan jump pergi, oh ini berapa harga. So sama juga, you kena jawab seorang customer itulah. You kena jawab, oh ini harga 450. Tapi you tak perlu elaborate more on the harga dulu. You jump balik pergi location. Sampai you dapat jawapan, oh ini customer dia memang tahu location ni, baru you jump to next step macam tu. Tapi tetap kita kena jawab customer punya soalan dulu lah, and then kita jump balik. Kita kena bawa balik customer to location. Macam itu. So dekat WhatsApp follow up kan, ataupun dekat presentation, bila you dekat showroom presentation kan, kita memang kena pergi lead customer. Jangan bagi customer lead kita. Kita kena bawa customer lah. Ini sangat penting. Kalau you bagi customer lead you kan, you akan kelang kabut dekat you punya, you takkan dekat you punya presentation atau follow up kan, you akan sangat kelang kabut lah. You akan jam sini, jam sana, sikit-sikit macam itu. Dia akan sangat tak kemas. Ini follow up lah. Okay, pasal location. So, okay, so after location, so second part ialah tentang harga, tentang size, dekat gambar, layout. Ini memang, ini semua benda memang kita sudah, tadi saya suruh you buka satu group untuk you sendiri kan, macam you jual platinum kan, you akan buka satu WhatsApp group untuk you sendiri. So ini info actually semua dekat WhatsApp group lah. You just forward je, sangat cepat. Kalau you dah ada save dekat WhatsApp group kan, you kena satu-satu customer tag out kan.
So mungkin saya guna 1 minit saya boleh follow up 5 customer, tapi you guna 1 minit mungkin you follow up 1 customer saja. So ini yang take time lah, ambil masa. So saya akan save saya punya test format semua sama punya. Saya akan forward to customer dia bila dia tanya apa, saya akan forward je. Sebab kita punya lead banyak kan, kita nak jimat masa. So ini yang cara dia lah. So ini gambar semua format memang betul-betul save dekat saya punya folder. Saya forward bagi dia je. So bila dia tanya lah macam tu. So dekat harga size semua memang kena explain details lah. Yang projek kita jual dekat actually memang quite simple lah and straightforward saja. Macam landed semua memang straightforward saja. Harga package monthly berapa. So normally dekat kita akan cakap size berapa bilik. Ini seating tak perlu mention pun tak apa. And then harga SMP, discount berapa, harga net, and then monthly berapa. Ini yang customer nak tahu dia lah. Ini yang basic info. And then paling penting kena share more gambar loh, more foto. So ini boleh more attract to customer nak tentang appointment tengok rumah. So ini pasal price and size lah. So dekat sini mesti customer akan tanya banyak lah. So ikut apa customer tanya, you reply dia macam itu dia lah dekat details project ini. Okay, so ini yang satu extra lah. So sebelum customer datang appointment kan actually you boleh bantu dia screen dia punya profile dulu. You boleh bantu dia kirakan dia punya loan eligibility lah. Tapi bukan semua customer dia sudi nak bagi you kira lah. Tapi kebanyakan customer memang acceptable punya. You boleh tanya dia, you kerja swasta atau kerja government? Okay, ini yang first kita kena tahu lah, dia kerja swasta atau kerja government. Sebab kalau LPPSA dengan bank loan dia punya money tak sama lah. So after kalau saya kerja swasta, so you boleh seterusnya you boleh jawab lah. For sekarang punya bank loan interest sangat rendah. So average you boleh dapat 3.0% to 3.3% macam tu. You boleh bagi satu ayat yang boleh improve confidence customer lah. Sekarang punya bank loan sangat rendah. Ini yang benda you boleh bagi dia confident nak beli rumah lah. So after that you tanya dia, encik you pernah kirakan tak you punya loan eligible untuk beli rumah? You boleh tanya dia dulu. You jangan terus tanya, encik you kerja apa, you gaji berapa? So dia akan suddenly dia akan feel like, ini agent kenapa too aggressive? You kena tanya dia, you pernah kirakan tak loan eligible? Kalau dia kata tak pernah kira, so you boleh tanya dia lah, boleh tak saya bantu encik buat kiraan lah. So normally I think 10 customer 9 akan okay punya lah. Hanya 1-2 customer yang tak bagi you kira saja. So kalau dia kata okay, baru you kira dia lah, kira dia punya loan eligible. So normally akan tanya dia lah, dia punya kerja apa, gaji net berapa, komitmen apalah. Dalam komitmen kita boleh tanya dia housing loan, car loan, PDPDM, personal loan, credit card. Ini a few thing yang memang yang selalu kita akan tanya. Ini dekat dulu Kak Ayu bagi basic training kan, memang Kak Ayu ada sharing juga kan bagaimana nak kira ini semua benda. So ini yang sebelum you make appointment you boleh cuba kira kan. So kalau customer memang gaji 2,000 saja atau 1,500 sangat rendah, memang tak dapat nak beli rumah punya. Even dia nak datang tengok rumah, kalau dia tak ada join loan pun you consider you wasting time sebab memang loan dia tak akan tepat kalau gaji dia 1,500, 2,000. So ini yang another way untuk kita jimat masa kita jugalah. Tapi kita kena try our best bantu customer lah. Even gaji dia rendah, mungkin boleh cari jalan, you boleh advise dia lah, you ada join loan tak? Sebab ada customer memang tak tahu beli rumah boleh join loan. Ini kita kena ingat. Mereka memang garden knowledge dekat property. So kita as a consultant kita kena guide dia. Sampai memang at the end tak ada cara baru kita cakap sorry kita tak dapat bantu dia macam tu. So sebab saya temui banyak buyer kan, bila dia kata dengan agent itu gaji dia 2,000, so dia kata agent itu terus tak ada reply dia dah. Dia memang trader bagi tahu saya lah. So actually as a agent kita kena advise dia, you ada sesiapa yang boleh join tu tak, atau parents, adik beradik atau suami isteri. Sebab memang banyak customer mereka tak tahu beli rumah boleh join tu. So kita kena advise dia, kita kena bantu dia macam tu. And then at the end customer itu dia ada parents yang pension. Even parent pension dia boleh join juga. So boleh bantu dia beli rumah macam tu. So and then tadi pasal package kan, saya lupa nak cakap satu benda.
Macam platinum kan, dia bagi free gift kan, macam legal fee free, dia free MOT free, semua benda kan. Itu semua you boleh tulis keluar dia punya value. Macam SPA legal fee, dia bagi fee kan, you sudah jimat 4,500. MOT you sudah jimat 8,000. Macam tu. Ini value semua you boleh tuliskan keluar bagi customer. You sudah jimat berapa tu ini. So customer tengok, oh dia, wah saya jimat banyak beli new project ni. So bagi dia more sebab orang suka free gift kan, so mereka akan more happy sikit lah. Banyak free benda ni. So kita kena value kan macam Akasia resident, dia ada bagi free wardrobe, free kitchen cabinet kan. Itu semua boleh value kan kalau satu wardrobe 8,000 mah, 7,000 macam tu. Semua itu as a value boleh list out bagi customer. So ini yang memang kita kena sangat detail lah dekat WhatsApp. Follow up. Okay. Kita balik tadi. Ini yang sebelum kita buat appointment, kita kira eligible lah. So, baru datang appointment. Kalau customer tak mau bagi you kira, then you memang appointment lah. Memang datang appointment, baru you kira dia bila jumpa dekat appointment lah. Okay. Itu saja. Actually, dekat follow up memang stage 3 je. Introduction, project details, last appointment. Memang sangat simple je. You selalu ingat 3 benda ni, and then dekat project detail, ingat location, harga, package. Macam tu je. So kita simplifykan dia, you akan nampak sangat senang kan bila kita follow up customer. Hanya tekan bila customer reply kan, kita kena cari kita kena kreatif lah bagaimana nak puji customer, nak bagi dia more confident. Ini semua benda memang attract customer, dia more ingat you, more suka nak beli rumah dengan you macam tu. Kita kena luar biasa sikit dengan agent lain, baru kita dapat attract customer itulah dengan beli dengan you macam tu. So itu pasal follow up lah. Okay, sampai sini ada yang nak tanya tak? Ada yang tak? Bila you ataupun you boleh list out apa yang problem you follow up. Bila you follow up, you akan jumpa some problem kan, you boleh list out untuk saya, mungkin saya boleh bantu. Boleh listkan lah apa masalah yang berlaku semasa follow up. Mungkin nanti Leader Winston akan boleh tolong macam mana nak solve the problem. Nanti boleh tanya ataupun tulis dekat chat lah. Actually saya punya ni follow up ni memang lebih kurang to end dah. Lebih kurang macam ni je. So hanya actually sebab setiap orang mereka banyak jenis orang kan dekat dunia ni. So setiap you facing setiap customer memang pattern customer itu tak sama. So ini tadi saya ajar you itu memang satu frame saja, satu formula lah, kita panggil dia formula. Tapi bila you jumpa customer pattern tak sama, you kena cari jalan, you kena kreatif bagaimana nak reply balik dia customer itu. So ini formula memang nampak sangat senang je, tapi bila you nak hand on bagi follow up dengan different kind of customer kan, you akan temui banyak pattern customer yang tak sama. So tapi yang first memang kita kena ada tahu ini formula follow up. You selalu ingat formula ni, you tak akan confuse lah bila you follow up dengan customer dekat WhatsApp. Kena improvise lah kan dengan betul. Baik. Okay. So tak ada anyone yang nak tanya tak? Siapa nak tanya tak? Macam location, sebaiknya kita bagi tahu dekat kita punya customer beberapa tempat lah kan yang punya surrounding property kan. Betul. You kena carikan satu landmark lah yang selalu orang akan ingat. Macam Pekan Tengkiu, dia punya landmark, you boleh cakap police station Tengkiu atau sekolah kebangsaan Tengkiu macam tu, ataupun UiTM Tengkiu. Itu semua landmark untuk platinum resident. Macam Salah Cemara, you boleh cakap pasal IPT Sepan, Shell Salah Tinggi, macam tu lah. Satu landmark lah bagi orang familiar dekat location itu. Kalau pasal location, sebab location actually benda yang paling susah lah bila kita nak bagi customer tahu, betul-betul tahu location itu. So another way memang Google Map. Google Map memang benda yang sangat membantu. You boleh screenshot, you boleh draw itu line bagaimana nak pergi sana from tempat dia. So senang dia nak imagine. Okay, and then saya continue lah. So ini sikit-sikit tip lah. So
memang kita teka follow up itu yang kita type out dengan ayat-ayat kan, man. Itu wording kan. Kita kena selalu guna like paling sangat macam powerful punya word lah, wording lah. So ini semua ialah bagi customer like wow, dia akan feel like wow ini projek sangat bagus. Something that make more confident to customer lah. Paling dekat macam tu. Kalau dia kerja Putrajaya, dia cakap ini sangat dekat dengan Putrajaya, semua itulah ayat-ayat inilah. So another one memang tadi saya mention lah, kita kena attach dengan gambar-gambar. Test kita kena bagi juga info-info, tapi kita kena attach dengan gambar. Kalau you bagi semua test saja, semua ayat-ayat, so customer akan santai dia akan skip, dia tak mau baca you punya ayat, so you akan lose chance lah. So gambar, banyak customer dia akan attach dengan gambar lah selalu. Even kita sendiri pun suka tengok gambar saja kan. Tapi dekat gambar bawah you kena bagi information lah. So and then tadi saya cakap every time you nak end itu topik, you nak end conversation dengan customer kan, you kena end dengan question. Sebab you tak akan satu test you terus sharekan semua benda kan. Mungkin you akan share pasal dekat harga. After you cakap pasal harga kan, you tak akan terus jam pergi package kan. You akan tanya dia soalan sikit, baru you jam pergi package. Ini dia bagi free apa macam tu. So itu question sangat penting lah untuk kita more understanding itu customer. You boleh tahu dia kerja mana, budget dia nak cari berapa, itu semua from the question you boleh cari jawapan. So bila you dapat cari jawapan, mean you boleh tahu customer ini memang ngan dengan projek kita tak lah. Kalau customer dia memang budget nak 300,000, you asyik share Platinum 450. At the end dia takkan beli juga kan, sebab memang budget dia tak sampai 400k. So itu yang kita nak dapat jawapan dekat bila you chatting dengan customer dekat WhatsApp lah. Ini semua yang kita nak find out jawapan. Macam tu. Paling penting ialah location, budget ataupun loan customer saja. Ini 3 benda lah normally. Boleh decide customer ini ngan dengan projek ini tak. Macam tu. So the last one ialah ini yang tadi first saya cakap lah, kita jangan sell product, kita more to like sharing, more casual sikit lah. Itu jangan too formal lah dekat kita cakap dekat WhatsApp dengan customer ataupun you coding presentation. Kita like WhatsApp dengan kawan lah. You kena selalu happy ini. Sebab memang ada salesman mereka selalu sales jual barang kan, memang sangat formal, macam sangat formal punya type. So actually kebanyakan I think 10 customer, I think 1 to 2 customer yang suka formal sebab normally orang kita suka casual kan, unless you cakap dengan total like professor mereka memang formal sikit, itu mungkin you from the customer reply message kan, you tahu customer itu dia sifat bagaimana punya. So kalau yang customer like dia terus reply you sangat formal punya, you tahu ini customer memang more serious punya orang, so you kena more formal sikit lah. So ini semua depend on you kena tengok from the reply from the customer bagaimana lah. Tapi saya follow up banyak customer kan, 500 customer, I think 10 customer yang formal saja lah. Kebanyakan semua sangat casual punya. So mainly in the market, orang semua casual punya lah dekat WhatsApp. Ataupun ada orang mereka suka guna way message, mereka suka cakap dengan WhatsApp. So you reply dia pun way message lah macam itu. Tapi ada orang mereka tak suka way message, you waste dengan mereka akan typing balik. So you tahu itu customer tak suka way message, so you boleh guna typing juga. So kita kena ikut apa yang itu customer dia punya sifat lah. Macam tu. Saya nampak Hamzah ada tanya mana yang lebih baik untuk customer, gambar rumah original atau gambar grafik. So untuk saya tak akan bagi gambar bukan projek kita. Macam satunya nampak advertisement kan, dia jual projek itu, tapi dia bagi design gambar itu bukan projek itu. So my advice jangan bagi macam itulah. Macam Platinum kita, sebab setiap projek memang kita ada macam brochure ada gambar yang itu developer sudah design keluar kan. Kita bagi memang betul-betul projek ini punya gambar. Dekat advertisement kita boleh letak gambar projek lain. Tapi dekat you memang betul-betul follow customer projek itu, you jangan bagi gambar bukan projek itu lah. So itu memang sebab dekat follow dengan customer kita nak build confidence kan, kita nak build belief kan. Kalau you bagi benda yang bukan kaitan dengan projek ini, dia akan rasa ini agent macam tak jujur. So
Bagus soalan Hamzah ni. Memang kita kena share memang betul-betul gambar projek itu. Okay. Ini yang one of the cara kita bagaimana nak approach appointment lah. Appointment actually bila kita nak ajak appointment kan, kita mungkin you tak perlu terus tanya, encik you nak datang tengok tak? Jangan bagaimana cakap, sometimes kita boleh pusing sikit. Jangan terus terang ajak dia lah. Mungkin you boleh cakap for example lah, ini je familiar dengan location di sini tak? And then tengok dia cakap tapi ini ayat Ramli lah. So dia cakap insyaAllah ada ke lapangan nanti saya bawa cik pergi pusing-pusing tengok rumah contoh. So ini satu benda you like more indirectly you sudah ajak dia datang rumah. Macam itulah something ayat. So ini semua ayat you boleh fikir sendiri lah sebab semua orang guna style tak sama kan. So sometimes you boleh tanya ini fikir encik ada pergi mana-mana shopping tak? Macam sekarang pun susah nak keluar. So ini yang dulu kita guna ni ayat lah. You ada mana-mana shopping tak? You ada pergi mana-mana jalan-jalan tak? Kalau tak ada mungkin encik boleh plan bawa family datang tengok rumah contoh. Macam itulah. Something like this one punya ayat lah. Macam tu. So appointment lah. Memang kita punya target dekat follow up kita nak buat appointment. So memang dekat WhatsApp you boleh banyak kali bawa masuk lah. Dia nak datang tengok rumah lah. Dia datang tengok rumah lah. Macam tu lah. Tapi indirectly lah. Jangan tu terus terang tanya macam tu lah. Tapi kalau customer, sebab sometimes kita follow up hari Isnin, hari Selasa kan. And then you nak make appointment on weekend kan. So, okay, customer tu cakap, ini Sabtu, Ahad mungkin saya free. So, sampai Jumaat, mungkin you boleh terus tanya lah, ini weekend pukul berapa encik nak datang? You boleh assume dia memang sudah agree. You jangan tanya, ini weekend encik ada free tak? Jangan macam ni tak. You terus tanya dia, ini weekend pukul berapa? Ini Sabtu, ini hari Sabtu, pukul berapa encik available nak datang tengok rumah contoh. You terus assume dia memang nak datang dah. You just tanya dia masa pukul berapa macam tu. So, ini yang kita nak ajar di appointment lah. Okay. Ini yang counter rejection. Ini memang kita selalu jumpa lah dengan bila kita follow up customer. Dia akan cakap, lokasi ni sangat jauh lah. Rumah ni leasehold lah, 99 years. So ini semua kita boleh counter. Macam Bukit Cangkan, tempat dia sangat macam kampung lah, macam luar bandar. Actually, you boleh counter balik. For example, kalau dia cakap Bukit Cangkan tu area sangat kampung lah. And then sangat macam hutan lah. So you boleh counter dia balik. Actually, you boleh dapat harga 300 lebih dekat Bukit Cangkan sebab memang dia tempat yang dekat under developing. So kalau you nak cari, you nak tunggu dia memang develop macam sekarang punya Kota Warisan. Dulu Kota Warisan 200 lebih sekarang sudah 400k something. So you nak tunggu dia sudah jadi develop banyak, you nak beli. Masa itu sudah harga 400 to 500k dah. So masa itu mungkin susah you nak beli rumah dah. So selalu kita beli rumah memang kita nak cari tempat yang tengah developing, perlu you dapat harga murah lah. Unless customer, you kena tengok customer punya budget lah. Kalau customer punya budget memang 300, 400, kita boleh counter dia guna ayat macam ni. Kalau customer memang budget 500, 600, budget tinggi, dan you cakap ayat ini memang tak sesuai lah sebab dia ada budget mah. So kita kena depend on the customer punya profile atau customer, perlu kita counter balik guna ayat yang sesuai dengan customer itu lah macam tu. So, like saya jual banyak dekat Bukit Cangkan, memang saya memang counter dia tentang pasal development, pasal harga. Sebab sekarang memang tempat itu tengah developing. Kalau you perasan, memang banyak projek tengah naik dekat sana. So, sekarang you beli 300 lebih. Memang in the future, value appreciation untuk harga rumah dia akan nampak sangat cepat. So, mungkin after 5 years, 10 years, harga sana sudah 500,000 dah. So, masa itu kalau you memang tinggal sana tak selesa, tak comfortable, patut you jualkan. That's why you boleh, kita dapat jual tinggi kan, you boleh beli another subsales yang tempat yang you suka macam tu. And then another you boleh counter dia lah. Bukit Cangkan dia memang environment, dia memang area kampung-kampung, tapi environment dia memang living environment
sangat selesa lah. Bila you kerja dekat city, you balik, you memang more relax sikit lah. Bila you duduk dekat environment macam ni. And then, even dia environment dia dekat kampung kan, tapi dia dekat nak keluar bandar. Macam dia pergi Kota Warisan, dia nak pergi airport, semua sangat dekat. So ini memang customer accept punya, selalu saya cakap dengan dia macam ni. So ini sang example lah, saya guna untuk bincangkan. So memang kita kena fikirkan counter decision lah dengan positif punya ayat. Dia boleh counter pada dia. Macam selalu kebanyakan customer akan tanya lah, leasehold 99 year. So selalu saya akan cakap dengan customer, memang actually leasehold 99 year dengan freehold, dia memang, saya akan cakap lah, ini memang benda yang sama. Yang penting, now you boleh jumpa rumah yang, sebab customer itu nak cari untuk tutup sendiri ni. So now you boleh jumpa rumah yang you berkenan, you boleh tutup untuk sekalan. Kalau you asyik macam fokus nak cari rumah freehold saja, so mungkin at the end you tak dapat rumah, ataupun rumah sangat mahal you tak mampu nak beli macam tu. So selalunya customer yang nak cari rumah tutup sendiri kan, dia cakap pasal leasehold kan, saya akan terus counter dia. So memang kita enjoy for life untuk sekalan saja. Itu 99 years memang sangat lama. You pun tak tahu you boleh hidup sampai 99 years tak. Itu semua at the end customer, ada customer akan accept lah, ada customer dia tetap mindset dia tak accept. So kita try our best saja lah, pergi advice dia, cuci mindset dia macam itulah. Bukan semua customer akan bear dengan apa yang kita counter rejection lah. Ada customer memang dia akan stick to their point lah. Tapi ada customer akan dia akan like betul juga cakap Vincent ini macam tu. Dia akan stick to you lah macam tu. So yang penting kita kena try pergi persuade customer, pergi counter balik dia lah macam tu. So ini kebanyakan guna dekat Grade B punya customer lah. Sebab dia banyak survey, banyak projek kan, you kena mau bagi dia confidence sikit. You kena counter dia sikit sekejap macam tu. So last benda ialah ini ialah like sales principle lah. So dekat beli rumah kan, customer akan first dia akan tengok harga, location, need dia lah. Ini rumah need match dengan keperluan yang customer ini nak. And then memang harga, and then need last ketiga ini ialah trust. So yang saya cakap, you kena build relationship, you kena build trust dengan customer, lalu dia akan more like friendly dengan you lah, and then beli rumah dengan you. And then last, you boleh buat urgency. So ini memang dekat you nak make appointment atau you nak customer booking, ini selalunya kita gunakan urgency. You boleh screenshot itu available unit bagi dia tengok. Oh, sekarang tinggal last 2 unit saja. So kalau Encik ini weekend ada masa, Encik cuba arrange masa ini weekend datang tengok rumah. Macam itulah. So bagi urgency. Selalunya bila urgency dia akan more encourage itu orang, dia akan action more cepat sikit, dia akan datang tengok rumah cepat sikit. Ataupun dia boleh cakap sekarang macam cangkang hijauan, sekarang developer bagi zero booking kan, ini memang benda yang boleh cakap oh tu sekarang MCO season kan, developer bagi zero booking sampai end of October. You boleh cakap satu timeline sendiri punya sampai end of October. So ini semua ialah make agency untuk customer nak booking cepat, nak datang appointment cepat. So itu sajalah pasal follow up. So yang penting kita kena more creativity lah, more creative sikit bila kita reply message dekat WhatsApp. And then you kena from the customer reply, you kena fahami apa jenis customer orang itulah. Sebab bukan semua cara memang sesuai untuk guna dalam satu customer yang sama lah. Setiap customer mereka ada sifat mereka sendiri. So you kena tengok orang itu bagaimana reply you message, and then you bagaimana reply balik dia. Macam tu. Okay, ada soalan? Ada apa-apa soalan tak yang nak ditanya kepada Leader Wilson? Menarik ya. Topik hari ni memang menarik berkenaan dengan follow up, sebab saya tahu ramai di kalangan kita, especially yang macam yang member-member baru,
ada macam tak tahu macam mana nak follow up customer. So tips-tips yang dibagi pada yang dibagi oleh Leader Vincent tadi, memang saya rasa tips-tips yang memang perlu kita ikut untuk kita follow up dengan customer. Sebab kadang-kadang mungkin sebab kita punya kita punya communication tu. Kita punya communication kena betul. Ada siapa-siapa nak tanya tak? Ada pengalaman yang rasa yang you nak Winston tolong guide you ke apa ke? Boleh sharing juga.